bini, welkom. Mi kier a yama un bon tardi na Minister Señora Sha-Marie Francisca, tambe na Minister Irene Dick anto Meneer Whiteman. Tambe na tur nos team di Mifishi y tambe tur invitadonan. Prome cu nos kier prome cu nos a cuminsa mi kier a haci un peticion pa nos tur hende lanta para un rato pa nos tuma un minuut silencio pa e meneer cu a haci esaki posibel e proyecto aki pone su schoudersnan bao e proyecto aki mustra nos e luz pa nos sigui cu e proyecto aki meneer Helmin Magno Niels y tambe pa señor abogado Helmer Pieter un minuut silencio. Sali un tiki kinan ta kai muchu den asina. Bon tardi tur hende presente. Seis aña pasá na skol ami ku mi koleganan nos ta papia pa wak kon nos ta hasi krea e lugar di stasje pa nos muchanan. Nos a bini idea pa bai puntra mene sap. Tur hende e tempu ei no ta sa presis, no sa kon sa. Bon, nos yegando akinan nos a topa un señora masha, masha, masha kontentu mes. Nos a papia ku e señora, e señora a duna nos kurashi pa bin bèk. Bon, eindelijk asina e proyekto a kuminsá. Bon, mi ta doño, mester sa. Banda di Mester Saab mi ta pidi danki pa tur e maestronan ku a yuda Mester Saab tambe den winkel antes. Pasobra ku no ta tin maestro di antes ora si Mester Saab no ta tin e e sabiduria, e tèknika ku tin awe. Bon, danki na señora Chimène, ta un señora hopi kontentu, anto un señora ku ta semper e ideanan ku e tin ta logra. Bon, awor ki nos ta pará dilanti 30 aña eksperensia di winkelnan ku ta tin Kòrsou. Danki na esei. Su kasá ta un hende masha kreativo, anto kada sinku minüt e ta bin ku ideanan nobo, anto a pone ku nan negoshi ku nan tin awe ta hopi bon pa Radio Papia. Ku tempu, no, e ideanan ta bira mas mior i mas mior. Nos ku ta bini fe di e mundu ku ta traha ku muchanan hopi difísil, foral ami ta hopi kontentu dikon pasobra mi tin hopi di mi alumnonan ta den prison awor aki. Kurason di mi ta hasi hopi doló. Dikon? Pasobra ku nos a train nan otro, ora asina ki por ta, nan lo ta afó òf nan ta traha na Isla òf na Dòk, Aqualectra, kalke un di lugarnan. Dikon mester tin mi fishi? Mi fishi ta un un manera di train hende ku ta hopi direkto. Tamen e persona no ta bai kuater aña skol, e persona tin maestro su dilanti ku ta sòru pa e e haña trainingnan hopi hopi mas direkto, anto e ta haña hopi mas smak. Pasobra e persona ora e haña smak e ora e hopi mas fásil pa e sigui hasi e trabou ku e gusta. Banda di nos tin mucha hòmber, nos tin mucha muhénan tambe ku ta ta wòrdu di train. Nos tin stagiairnan ku ta bini for Hulanda spesial pa train, pa wòrdu train dor di di e sistema ku nos tin. Mi ta spera ku hopi hende ta komprondé pa nos tur bai den e sistema nobo, e sistema moderno kaminda nos ta train hende hopi mas direkto. Awor aki e pilot ta ku nos ta kuminsá mas tantu ku traha ku palu, pero e idea ta Pa pa mi sigur ku nos por sigui hasié den e otro vaknan. Mi Fishi ta un proyekto ku ta sòru pa hóbennan di diesocho aña pa bintikuater aña haña un, no, ami ta bisa un chèns pa nan wòrdu di train bèk. Paso, paso train hende tin di haber ku Duna hende e smak, e kurashi pa e persona por sinti su mes bon den kos ke ta hasi. Anto esei ta nos tur ta sa dikon. Guia e hobennan pa bira handyman, un persona ku ta sinti su mes profeshonal, un persona ku ta kere ku yen kos e por. Ami ta ehèmpel. Ami ta ehèmpel di un mucha hòmber ku seis aña pasá, shete aña pasá, mi a trese kinan mucha hòmber chikitu ku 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 awor aki e tin tres aña ta traha den isla. E ta un den miónan na isla. Ke men e sistema aki ta mustra ku nos purba bon ta di drenta den sistema aki, mi ta kere ku Kòrsou lo haña alivio. Ki ta e balor? E balor ta kria hende ku ta kere den su mes, kria hende ku por ta fuerte na Kòrsou. Anto mi ta kere hopi nos hóbennan falta esei, pasobra na skol hende ta bisa ku bo no por. Esaki no ta bon. Nos tin otro un pensamentu. Nos ta pensa ku semper un hende por un kos. Solamente ta e manera ku bo hasié ta sòru pa e hende haña mas seguridat, mas forsa den su mes. Bon, nos tin eksperensia, manera mi a bisa kaba, ku muchanan ku ta bin fe Hulanda pa kore stasje serka nos. Nos tin listanan masha grandi mes, bo di mes tambe tin e solo ku e ta man tur hende gusta. Bon, awor aki nos tin skolnan manera VSBO di Kòrsou ta kore stasje serka nos, nos tin skolnan di AGO ta kore stasje, nos tin Stichting Hout en Meubels Instituut di Hulanda, nos tin Hout Meubelbewerking di Hulanda. Kemey di nos ta riba bon kaminda i e skol aki ta bai bira masha masha eksitoso. Un bia mas e kos ku mi kier a bisa, danki na gobièrnu, danki na ministernan, Jean-Marie, Minister Dick, Minister Whiteman, hopi contento cu Santee. E proyecto aki ta un proyecto cu nos tur tin un cargu'e, anto a bira cu boso por mira mas o menos kico e hobennan ta siña, anto kico e hobennan ta bay por. Masha masha danki mes cu boso a bini, anto awor aki nos ta haña opening. Nos mester di Minister cu por pasa esey cu nos un rato. Por favor. Jean-Marie, por favor. Un, dos, tres, cuatro. Ya. Uh, nos a danki. Nos a danki. Jean-Marie su tata ta un casi sigur un di e meneernan cu a sali tambe fe di winkel. E palabra winkel e tin cu bin bek, pasobra nos mester train hendenan mas mihó. Nos Kòrsou Ta nos ku ta mas grandi ku train esunnan mas yòn. Un polacanan esunnan mas yòn a bira bon di mes. Ami ta kere nos a faya un kaminda dor ku nos no a train nan. Nos a train nos so. Awor ta yega momento pa nos hinka tempu pa train nan. Danki. Danki. Awor mi kier a pasa e palabra pa Minister Jean Marie Francisca ku a kue e proyekto tene duru pa nos por sigui. Bon tardi na tur presente. Mi ta kere ku si aña pasá na novèmber mi tabata kontentu ku nos por a presentá e proyekto aki, awe mas bien mi ta sinti mi felis di por demostrá ku nos a kumpli Ku nos a hasi e deseo di defuntu Helmin Magno Wiels bira realidat. I pa esei mi ta sinti mi sumamente orguyoso huntu ku mi frakshon di Pueblo Soberano i huntu ku mi otro kolega ministernan señora Dick i señor Ben Whiteman i señor nos minister president tambe señor Ivar Asjes ku lastimamente no por ta presente. E ta bin un poko mas lat mi ta kumprende. Ok. Pues, n'e momento ku e proyekto aki a bini dilanti ta algu ku sigur sigur nos a tene hopi duru. Tabatin lunanan di preparashon kaminda nos a bin te akinan pa mira resultado di trabounan, trabounan duradero i esaki tambe ta ta un di e motivashonnan pa mi kere ku esaki ta un proyekto ku sigur por bira un éksito. Mi pensamentu ta ku hóbennan ta futuro di Kòrsou. Hóbennan ta esnan ku ta karga Kòrsou, nos Kòrsou di mañan. I ta p'esei komo tal nos mester ban na invertí den nan i kere mas i mas den nan. Mi ta kontentu di mira ku akinan no tin solamente mucha hòmbernan sintá, pero tin mucha muhénan tambe sintá i esei ta demostrá ku fishi no ta solamente pa nos mucha hòmbernan. Lástimamente esaki a wòrdu saká for di nos edukashon, pero ta nos deseo ferviente pa nos por introdusí esaki bèk den nos sistema di edukashon, pasobra siguramente esaki ta algu ku por ku algu duradero, pasobra e yu aki ku ta siña algu, no solamente e tin un trabou den su man, un siguransa práktikamente di un trabou den su man, pero e ta algu tambe ku bo por bisa e persona mañan ku Dios ke por kuminsá pa su mes. E bunita di e proyekto akinan ta no solamente echo ku bo ta bo ta bo ta siña un fishi, pero tin e parti di formashon tambe, pasobra hopi bia ku ora nos hóbennan ta sali for di kas, tin ora bo no sa kiko tur ta tuma lugá den seno familiar. I akinan nan nan por haña atenshon nesesario ku si nan tin un problema, un preokupashon, loke sea nan por papia ku nan kurason habrí. Tin persona pa yuda nan, pa guia nan, pa kita posibel problemanan, knelpuntennan ku ta stroba nan den nan desaroyo, ku por yuda nan den esaki pa asina nan por logra nan meta esta di mañan ku Dios ke ku nan por tin un fishi den nan man. Un bes mas mi ta kere, nos ta kere, nos di Pueblo Soberano ta kere ku invershonnan duradero ta loke mas i mas nos mester bai na invertí den dje aki na Kòrsou. P'esei nos ta para duru tambe tras di e proyekto aki. Sap, Mister Sap, Señora Sherman, mi ta deseá bosnan hopi, hopi éksito ku e proyekto aki. Nos ta bin aki un par di luna bin wak kon nos hóbennan ta bai progresando. Tur kos bon den e temporada ku ta bini. Danki, danki espeshal ku nos por a traha huntu, nos ta sigui traha huntu tambe. Danki pa e oportunidat. Na nos hóbennan mi ta deseá tur klase di éksito. Pone bosnan mente i bosnan kurason na e fase nobo aki ku bosnan ta bai kuminsá kuné. Sa ku kada kos ku bo konstruí den bo bida, esei hopi bia bo ta hasié ku bo mente i ku bo kurason. Loke bo siña awe, bo por tin sigur esei ta algu ku ningun hende no por kita for di bo. Esei ta di bo. Ke men pone. Tur loke ta di bo parti, hasi lo máksimo ku ta posibel pa bo logra bo meta. Danki i laga nos bisa te un otro oportunidat. Awor mi ta ke punta señora Dates pa un palabra enkurashamentu pa nos hóbennan. Bon tardi tur presente. Bon tardi special na nos hobennan. Bon tardi. Nos ta contento cu bosnan t'ey. Mister Bridgewater, danki cu bo tambe t'ey, pero muy en especial nos ke yama un bon tardi y for di awor aki Un gradisimentu di kurason na Mister Sap. Sigur sigur, espontaneamente e aplauso bin e meresé un plauso mas duru di tur dos banda. Dikon e parti di pasobra Mister Sap a habri su tayer aki. El a habri su winkel, el a habri su kurason. Pa pasa tur lokual e sa pa nos hóbennan. Muchu hende ta kana rònt den nos komunidat ku no ke hasi e pida aki. Nan no tin e pasenshi pa traha ku nos hóbennan, manera meneer Bridgewater i tur e otro hendenan ku ta den e proyekto aki. Muchu tiki hende ta habri nan empresa pa hóben. Mester sa Tine ta haciendo un fishi un aplauso special ta acepta bosnan di bosnan mi ke tende e aplauso ei pero el a acepta bosnan tur pa e pasa su conocemento pa bosnan di su curason y nos ta di nos curason mi ke gradeci Mester sa pa haci e trabou aki danki y nos ta sigui cu mas hende esperando cu mas hende lo sigui den tipo di proyectonan asina aki pasobra winkel no ta nobo. Winkel ta un manera ku tabata eksistí kaba den nos komunidat. Den kurso di tempu nan a pensa ku siña fo'i buki ta e mihó manera. Nan a ripará ku no ta e mihó manera. E ora ki nos ta bai bèk na e manera ei pa nos sa ku nos ta haña nos profeshonalnan via e sistema di Mister Sap ku e tin aki, dunando su konosementu, su profeshonalidat e ta pasando pa nos kada un. I nos kada un mester bira aweró mas mihó pa aweró e sinta wak bèk bisa wak aki nan a gana mi tòg. Danki Mister Sap. Danki. Awor mi kier pasa palabra pa Meneer Whiteman p'e konta nos hóbennan kiko nan tin ku kome entre seis ku ocho. Bon tardi, bon tardi. Bosnan a sorprendé mi, pasobra mi no a verwagt ku mi lo ta tin papia. Pero laga mi bisa algun palabra. E e sustancia mas esencial pa humanidad ta awa. Nos tin di bebe awa. Si bo wak un baby 70% di dje ta consisti di awa. A medida cu bo ta crece e ta bira menos. Pero tòg, un parti supstansial di nos ta awa. Un di nada ku nos ta kome, di nada ku nos ta kome ku nos no ta usa awa kuné. Pa laba bo berdura, pa kushiná, inkluso no tin higiena si bo no tin awa. O no tin niun produkto kasi ku bo por pensa den e mundu aki kaminda di un òf otro forma awa no ta un ròl. Es mas, ora un sustansia kímiko kai riba bo, ora bo siña e abo e promé kos ku nan ta bisa bo, basha awa riba dje. I asin'ei mi ke kuminsá na felisitá Meneer Saab pasobra e disku di Awa di Doble R ta algu ku semper m'a gusta, no p'e melodia so, no p'e ritmo so, sino e mensahe bo por bisa ku tin den e disku ei ta algu ku lo dura siglos i siglos. Pabien ku esei. Ora bo ta maestro, anto sigur ora bo ta maestro di carpinteria, tur maestro tin balor, pero nos tur sa un di e fishinan mas bieu cu humanidad conoce, hasta biblicamente, t'e carpintero. Y ora bo dicidi di e forma cu mi ta mira kinanan, Pa bo pasa bo konosimiento over na hóbennan, e ta nifiká ku bo a dignifiká bo bida. Pasobra e konosimiento lo sigui di siglo pa siglo, nan na nan turno tambe di un òf otro manera lo pas'é over. Sea dor di traha un produkto ku otro ta wak i kopia riba dje, òf nan mes sin un hende. Ami a yega di kopia riba un produkto di ta kabes di un kama kaminda aki nan a bini kuné pa traha un bòl. Anto Rima manda e palu seider pa traha un bòl di un kabes di un kama. Ke men di e akto aki ta un akto digno i esei ta un di e kosnan importante si bo ke papia di nation building òf edifiká bo pais. E ehèmpelnan ei nos tin mester pa nos saka Kòrsou for di e problema ke ta den. Nos pais ta den intensive care i nos tin demasiado hóben ku a kohe mal ruta, manera señor Bridgewater ta bisa, pero en realidat ta nos sistema faya, nos a faya, no nan. I si nos duna nan un fishi den nan man, Ku nan por gana nan pan i asina ser un mihó ser humano, nos ta bezig ta edifiká e pais. Te direkshon ei nos mester bai. I mi ta hasi un yamada na otronan ku tin mihó posibilidat pa aportá na e inisiativanan aki. Ora bo aportá òf ora bo duna bo konosimientu na otro, bo no ta pèrdè, ta gana so bo ta gana. Ku esei mi kier a felisitá boso tur ku ta den e proyekto aki i mas ainda mi kier felisitá e alumnonan i tambe esnan tras di kortina ku hopi bia nos no ta papia di dje pero ku ta di igual importansia pa sòru pa éksito di e produktonan aki. Pabien! Awor mi ke duna e hóbennan e palabra. Mi ke pasa e mikrofon pa e promé hóben ku a pasa e eksperensia aki, konta su eksperensia ku el a pasa ku Mister Sam. Dishailo. Bon tardi tur esnan presente. Mi nomber ta Rishailo. Mi a kuminsá aki na nan 2006. Mi a drenta aki den nan ku un kara ku smile mene mi ta awor aki. Mi a konosé meneer Stap, mi a konosé tante Jamel ku semper ta motivá nos. Bon, mi a drenta aki den ku un tiki sabiduria kaba pero mas i mas tambe ku meneer Stap a yuda nos kuné. Ke tu bai bo ta wak ora bo drenta aki den nan bo no por drenta rabia òf bo drenta rabia mete kara bo smile di drenta mesora bo mira dia. Pero ora e kuminsá bo ke a pasá bo? Bo ta bira ari mesora. Ora bo kont'é, smile ta bira bo kara mesora. Bon, aki den bo siña loke lo bisa mi òf loke lo bisa nos tur ke bini aki den nan, tur kos ku bo ke logra bo tin logr'é na yòn. Esei ta e palabra ku ama keda ku mi di focus. Te awor aki mi ta kaminda mi ta. Mi a logra hopi kos ku mi kier a logra den mi bida i hopi djotonan tambe ku a bin bini aki nan tambe ta logrando i nan lo sigui logra. Mi ta bisa tur esnan ku ta e ora aki tambe pa nan tambe tuma e palabra i sigui kuné dilanti. Na yòn bo tin ku logra na ora bira grandi tur kos ta kuminsá bira slow slow. Anto si otro kos mas ku mi a siña tambe ta ku. Ora bo drenta karpinteria, bo mester ta limpi. Kada bia ke mira bo paña tiki shushi òf kiko ta bisa wei, un karpintero sa ta shushi, karpintero mester ta limpi, paña mester ta nèchi. Bo mester drenta ki den òf ora nos ta bai afó, tur ora smile. Esei ta kos ku semper mi a gusta di tio, smile tur ora, tur ora, tur ora. Mas si tin kos ta preokupá bo, ma e smile mester keda riba bo. No e mester ku tin problema òf no e mester ku tin. Nada ta preocupa bo smile ke ta bai rebucar kes esena ami ta bisa ku tio tin hopi kos di duna boso amen tende di dje scuta di dje anto respet disciplina anto ta di focus danki. Nos ta sigui awor mi ke duna e palabra na un hoben ku a bin bek di Hulanda, anto bin su pais bek pa mustra ki el a siña. Sidney, bin un rato. Bali, nom Sidney. Mi ta un di e karpinternan ku Eigenlijk ora mi tabata bezig ku mi studi mi a kis pa bin Kòrsou pa mi kohe stage serka mesa i esei tabata un bon eskoho pasobra mi a siña hopi. Na e momento ku mi drenta tabata algu otro for di Hulanda i akinan mi a siña hopi sa bastante. Tur ku a kuminsá wòrk mi a hopi nan a saka fengersap i Ya, i tur mi koleganan ku tabata traha na e momentunan ei aki den nan. I ya, ku un logro tòg ku mi a pasa e stage periodo bon, mi a regresá Hulanda bèk. Einan mi a kambia mi studi, mi a kaba mi nivo vi i tòg na final mi a ya kis tòg pa regresá Kòrsou. I ya, na momentu ku mi a bini, úniko kaminda ku mi por a yega ta kaminda mi a kohe stage i. Mi a solicita einan y na niun momento so nan no duda di acepta mi y e awor mi ta kinan pa paga como un carpinter. Bo bisa un yu di un yu di Minnesau pasobra ora bo ta aki den e ta trata nos tur komo su yunan i ya kada bes ku bo bira e ta ei pa trecha bo foutnan i siña bo pa bo hasi es es manera mas korekto ku ta posibel. Ya i mi ke bisa e alumnonan presente pa hasi usan bes, siña tur ku a usa ku siña di Minnesau i ya ku sigur ku boso a banda sigurá si boso a sigui e stapnan ku Minnesau ta tuma kada dia nobo. Danki. Danki. Ok, nos ta sigui pa e hoven ku ke siña maneha e karpinteria, anto esun ku nos tin mas dole kabe kuné, Lynn Colina. Bon tardi, bon tardi. Jeitsi. Bon tardi, mevrouw, meneer, alumnonan, mi fishi, meneer Saab, señora Colina. Dame conta un tiki di mi experiencia. Ami ta kina for di mi 12, 13 aña. Bo cuminsa hopi yong, bo cuminsa hopi yong cu piki scruf, bari, keseynan. Mi ta bin fi mi ta trempan shetor di mi weekendnan y bay school. Mi ta di mi mama hopi streng, no gusta pa bo keda cas bin traha, so cu trabou bo ta logra hopi. Anto mi a sigui, mi a sigui studia. Anto mi, pero den mi estudiamentu mi a bai, mi a bai pa eigenlijk pa un otro kos. Dus semper mi a pensa eri mi tin dos kos. Mi tin un, mi ta siñando pa karpinteria praktijk, pero tòg dje mi no ta keda inana, mi ta siña un otro kos, pasobra bo sa nunka den bida kua bo kua ta tuma mas lihe kisina. Anto mi a tuma den otro un parti na skol pa maneha eigenlijk den negoshi kisina. Dus management kisina di hotel of kalke bedrijf. Te mi a logr'ele, mi a logr'e, mi a kaba mi nivo vier mbo, awor aki mi ta bezig ku hbo, tweede hbo. Pero den e studiamentu si m'a sigui traha kina, m'a sigui traha, m'a sigui siña, siña, traha. M'a logra hopi, m'a logra hopi. Danki na meneer Sa. Awor mi mas ta last aña pasa mas traha un kashi kushina ku nan no a pensa ku lo mi hasi ele. M'a hasi esi, tabata un poko ntiki. So mi mester ora nan, ora nan ta, si nan ta keda siña bo, siña bo, hopi bia. Ya, bo ta bini mucha, nan no ta mira ki ora bo ta kabi krese. Anto tin be, nan nan ta pensa riba ban sigui siña, sigui siña. Anto tin be bo tin ku mustra nan, laga mi a traha un bida pa bo mira ku bo a siña mi. Si mi keda bo tras, bo tras, bo ta mira ki ora bo ta kabi siña mi. Ya, mi tin mi fout chikitunan, esei ta konstant, bo ta keda siña mi, pero, pero, ya, bo tin ku mustra nan si ku por. Anto, mira mi kinan awor aki. Mi ta eigenlijk den parti instalashon ku ku e midi keseinan, anto ta bai hende hopi bon te ainda, so e parti eigenlijk tambe pa bo ku e midi pa un kashi kushina bo mester hopi konsentrá ku e sifranan keseinan, paso no ta no ta pa loko no, paso si ora e kashi no bo traha un kashi ku tin dos muraya midi un tiki mas tantu bo ta yama ya nos kashi ta kashinan hopi fuerte MTF kalidat no ta. Kapi kashi si. Dus ta kashi nan ta ta kuenti yega kita no. Bo tin ku traha e kashi bek. Pero hopi great hopi great. Mi ta hopi kontentu ku mi ta tin un mama ku a siña mi. Por ta hopi mucha no tin e mama pero ora ku hay un hende den bida por ta no bo mama no. Hende straño mes òf kalke famia di bo sa mustra bo sa e kaminda pa bai dilanti. Amo skucha nan, skucha nan. Mi tin hopi brother, hopi bisiña ku fecha ke malanta anto awor nan no ta, nan no ta kompará. Hopi ku e mal kaminda anto nan bai hopi atras. Anto mi ta tin un mama ku a traha duru ku mi, keda papia, keda papia, amo keda papia. Si pero mi yabi nan wak, ora bo stan tin. E cuminsa siña con pa traha un stoel o un cono, bijvoorbeeld en bes di sinta na cas of busca otro ke haci no, pa traha manera seng malu, bo sinta na cas, bo yega na un carpinteria cu pida palu pa bo laga nan corta nan sikiera pa cinco, dies florin no. Ora bo ta bai bo kas, bo ta traele un pida stul, e stul e keremi, bo por bendele. Kalke hende ta pasa kumpra e stul ei djis pa 35 florin òf 40 florin, bo a logra un kos. Traha un tiki, tur hende mester siña traha, bo ta bo ta logra despues. Anto mi ta gradisi Señor tambe ku mi ta aki nan anto pa mi sigui bai dilanti den e bida aki. Mi mama a bin ku, sorry, señora Colinda a bin ku mi fishi i di mi, Clint, kon bo ta haña pa nos hasi mas grandi? Nos por siña mas mucha yori. Mi di, Amo, mi pens'é no, pero e ta bon, e ta bon, ban purb'é. Anto meneer Willis a bin dos bia aki nan, Amo, no, ora ora e señora Colina sali for den kantoor no, mi di, Master, meneer Willis a skuch'é mesora, el a komprendé mesora, anto pa nos sigui mesora. Anto mi no para e hopi aki nan, mi no a pensa mes ku lo ta aki nan. Mi ta pidi pa nos bai dilanti, rumannan, kooperá, nos sigui pa dilanti, anto mañana ku Dios ke keremi, pasobra ta bon pará, keremi. Mi por a pensa nunca cu 30 aña pasa ora mi a cuminsa cu e cos por a bay bira dje grandi aki. Na 92 ora mi a cue e mic di cantamento cu un banda cu mi a drenta aki den, bon 92, 93 nan a bin busca mi atrobe, 94 mi a bolbe bira rey tumba. Pero no ta esey ta e cos, esey a pone mi crea un nomber, sap, anto Sap a bira dos kos awor, Sap ta e karpinté fini, anto Sap ta e kantante. Seis, shete aña pasá a bin poko mucha pa bin kore stasje, anto e ora ei mi kasá a tene nan bisa mi ban hasi e kos mas grandi. El a puntra mi ta ki idea bo tin ku inter e asuntu aki? Mi di e asuntu aki mi ke pa e bai, ora mi ta kla e kos ta kla. E di ku mi no, e kos tin ku sigui. Anto ora el a tuma e muchanan, muchanan a keda kore stasha, el a keda krea ideanan mas rònt di inter e kos. Ami tabata e hòmber ku ta traha aki tras, anto Mi señora ta hende ku ta bai ku e letra, ku e sifranan, ku e kos a bira asina grandi ku mi mester renka Johan aden. Johan ta e meneer accountant ku a pone tur kos riba un liña. E e produkto di mi fishi di e motopa ku meneer Wiels, Wiels di ku nos aki e kos ku bo ta hasi Bo tin ku pas'é over p'e muchanan. Di ku nesta ki esei ta entre abo ku mi kasá, laga nan hinka nan mes den asuntu, traha henter e kos. Mi tin ku gradisí Otty tambe ku a bin serka mi, Otty Lar. Ante ora nan a papia nan hasi nan kos, ami a kuminsá traha detayenan. Anto nan ta bisa mi ki mi tin ku traha. Bo tin ku traha un kapstok, bo tin ku traha un sparpòt, mi a traha un bongo. Un di kada un, anto riba e kosnan ei muchanan ta kuminsá build up nan mes. Mi kier a yama danki muy espesialmente na tur hendenan ku a aseptá e inter e idea, na e minister ku a e kos skibí, anto e minister di esaki, señor Wiels di pa nos sigui ku e kos. Ora el a binse ku mi aki den mi a keda masha kontentu, anto ku tur e amigunan. E meneer Sandy Evers ei tras ta un dje prome meneernan ku a bisa mi, esun di Koimanen, e propaganda, ku a bisa mi, Meneer Saab, Saab, mi amigo, e kos aki bo tin ku hasi riba bo mes, ban pa riba. Anto e club di balia aki, kaminda Sonora Matancera ku Ismael Rivera ku tur esnan a toka aki riba, nos a kohe kombertié den otro kos. Anto awor aki nos ta den focus paña un lugar mas grandi ainda. Pa mi por pone mi mashinanan aden pasobra nan ta trahando kas di tras, djis aki hendenan ku bin djaya banda ta bisa ku e winkel ta lo stroba nan, aunke e winkel ta tei prome ku nan. Mi a kuminsá haña un industria teren kaba, mi ke mi ta bay wak kon mi ta hasi haña e koperashon di gobièrnu pa nos por lanta un kos stabil ku mi por habri porta hinka tur e muchanan aden pasobra nos ta kuminsá akinan pero e kos no por sigui akinan. Ya tin djes piku kas nobo kaba e tras, anto ora e kasnan bira mas tantu, nan ta bisa no por zona mashin aki den. Anto riba esei nos a focus awor. Dios duna mi bida ku salú pa mi por sigui, pasobra te ainda tur dia mi ta lanta mi ainda ta be traha ku smak. Anto ora bo tin poko mucha asina aki, awor nan ta kere bo ta bira grandi, bo ta bira di slow. Bo no ta bira niun slow. Ora bo tin hopi mucha pa yuda bo, tiende pa koe martin, tiende pa koe tur kos. Ma mira minister awor a dal un martin awor ei, masha dia nos ta traha ku martin, nos ta traha ke kos aki. E aparato aki, nan mi koe. Esaki ta un martin di hairu. Ku tur kos ta wòrdu klabá asina aki. Ántes mi ta tin hopi kayo den man, tur kayo bai pasobra tur kos a bira mas moderno. Kaminda ku hende klaba martin den winkel, kaminda tin hende fini ta traha lubidá. Kosnan ta bai masha nèchi, nos tin Erwin ta spuit den, si tin e spuitkabina, tur kos ta bai masha masha trankil. Bia mas danki pa bini, anto mi sa ki mas di wak. Awo mi tin un kasai ku e ta strukturá tur e kosnan, anto e meta kore bai. Shamen, bo bin un ratu, bin papia maske ta un tiki kos. Pasobra henter dia bo ta papia, bo ta grita mi, anto bin papia. Bin bin Lushi, bin bin bin. Esa habitashon ku a sigui hasi kos grandi. Pasobra mi a kere ku e kos lo kaba, pero e por kaba nunka. Bonochi bonochi. Danki. Nos tin un programa e tur di ki tijd. Mi ta prefera sigui un ratu ku e programa Pa e atencion t'ey aki dilanti, anto mi ke p'e atencion keda en manera e ta aki, dus mi ta prefera pa nos sigui un ratu ku e programa, anto laga meneer Saab sigui manera e soporte so por papia di mic, ami no. Bon, hecho como a trece pa dilanti acá. Ayer a mustra meneer Bridgewater un bongo cu mi a yega di traha. Mi ta acorda un biaha bay Cuba, mi ta canando na Cuba, awor na Cuba ta bien cosnan tin. Hoy sende un cuero pa traha bongo nan di nada, anto m'a mira un muchacho toca riba un caha, anto m'a mira un bongo masha bunita mes, anto m'a sintié ta zona bon. Semper mi ta canta cu mi duimstok, m'a saca mi duimstok, midi e bongo, anto mi di mi te traha un par dje bongo ne. M'a traha un pa doble R, Arnel ta take un, anto m'a traha un dos mas. Anto mi nebra chua di cu mi sinti e cos aki te cos cu bo por hinca den e muchanan pasobra nan gusta toca tambe. Anto un dia Arnel tocando esneki su bongo mes su cuero na kibra el a bay den auto habri baul saca e bongo di palo aki zona. Pero p'e bongo zona bon e mester tin poco midi exacto. Anto nos ta bay traha pa cu dje bongo na e tambe. Ta complace cu mi lawyer Bridgewater. Shamil. Te kere ta kinan te kinan a yega. Anto sí, nos a trae mesanan, nos a trae kruknan. Anto un dje biaha mi ta bisa mester un borchi tambe. Anto mester un borchi ku tin ku bira mester dos borchi. Nos a traha un borchi, anto e mesun borchi ki nos ta usa e tur dos banda. E shon ku tin ku duna e lès di otro kos a bira aki banda, nos a bira di otro banda. Ki mas a traha? Un di e muchanan a traha un un kosa tambe, un nachtkastje. Esun a traha esei. E stul aki ta un di e stul ku nos a yega traha hopi di nan pa un di e lugánan ei. Anto den e siman aki. Den siman aki m'a bisa e mucha homber ku a bin fe Hulanda ei ku e traha un di e stoel aki pa mi. Anto el a traha un tres asina ki el a harma esaki awe anto traha forma di e otronan ku lo a sirbi. Esaki ta un stoel duro, ora bo sinta na bar ku bo bira fuma bo no ta kai. No, bo por lanta bai. Anto mi tin un amigu ku a bia kinan el a mira stoel aki. El a bai ku tres. Darwin. El a kue tres di e stulnan bai kuné, anto e tin tres di nan einan. E mesanan ei ta un mesa ku nan nan kier a usa nan pa pèrs. A traha dies di nan. Mesa ei tambe ta un di e produktonan. E no tur loke tin aki den, di palu nan a traha. Ami ke muchanan. Esaki ta un kashi ku nos ta bezig ta armando. Bo tin hende loko nan ke nan kashi kòrá, otro ke kashi bèrdè, pero kashi mi ta kere mester tin koló trankil. Kashi mester tin un koló trankil pa bo por trankil den bo bishina. Ora bo tin un kashi kòrá asina aki, Ta pasobra ku no ta hasi masha kos den kushina. Sí, pero kashi koras ni ya. Anyhow, e kosnan ku nos a traha ta pasa riba e video i kos di hopi tempu ku sa. Kaminda tur hende a sinta pleita ku otro ya tambe Konseho Insular kompleto tambe tabata trae. Anto nos tin otro lugar ku ta Sopranos tambe. Tur e balinan di giro tambe ta nos a traha. Tin otro banconan ta manda bosonan cosnan dje afo, pero esnan di giro nos a traha na kinan. Anto ora mi mira e sobra e cosnan dje afo cu nan a traha, mi mira nada dje tanto extravagante cu nos no por a traha. Nos a traha imigracion tambe na. Na Gosiweg completo completo anto mi ta spera cu ora hende nan tin proyectonan completo cu proyectonan grandi trece nan pa nos por mantene nos e muchanan aki na bida. Masha danki.